Биһиги билигин бу Трофимов Егор Гаврильевич диэн сэрии ветеранын огдообутугар Трофимов Анна Егоровнаҕа ыалдьыттаан кэлэн олоробут. Бу Трофимов Егор Гаврильевич диэн бииргэ төрөөбүттэрэ тоҕус уолаттара эбит. Кинилэртэн биэс уол сэриигэ баран барбыт кыттыспыттар, онтон үһэ тыыннаах кэлбиттэр. Билигин дьэ Трофимова Анна Егоровна бу сэрии сылларыгар тугу үлэлээбитин, хамсаабытын кыратык кэпсии түһүөҕэ. Баһааста Анна Егоровна дьэ сэһэргээ эрэ. Бу Сунтаар оройуонун Третья Бардаҥ нэһилиэгэ Бараһыылап холкуос олохтооҕобун, онно төрөөбүт сирим Антонова Аана Дьөгүөрэбинэ диэн тыраахтарга үөрэнэ сылдьыһыллаахха киирбитим. Ол киирэммин үс араас тыраахтыры үөрэнэн, хаама куччугуйа көлүөһэнэ түөрт тыраахтыр кэлбитэ, онтон биирин биэрбиттэрин тутаммын Күөлэргээйим уолаттар холкуоска тахханы үлэлии турбутум. Ол турдахпына сайын бу ыһыах аҕыйах хонук иннигэр уопсай мунньахха сарсын чаай кэнниттэн киирэр үһүгүн диэн Мостук холкуос председателэ эппитигэр онно киирбитим. Ол киирбиппэр Хабырыылап балыыта отдел киһитэ Биһиэхэ дьэ дакылаат оҥорбута бу. Өстөөхтөр биһиэхэ Германия сэриинэн түстэ. Биһиги дьоммут үөс батааска биэрбэккэ Москваттан билиэҥҥэ төһөрө киһини үүрэн таһаардылар. Билигин харабылга тураллар. Сороҕо суох гыммыттар, сороҕо бааллар үһү. Бу өстөөх өлүгэри үүрэн хотолуппуттар да диэн. Онно эн сэрии дьылларыгар тугунан үлээбиккиний дьэ ол туохха Дьэ мин буолаҕа дьэ мин онно били ити күүлэй күрүөни хабыттаҥа күрүһүн алдьатан хоруталлар эбит. Ол икки тыраахтырынан бу хонторбо уола диэн тырахтарыыс гаас тыраахтырынан уонна мин көлүөһүнэйбинэн өлөн күөлү хорутан бүтээттим ити пиэрмэ аннынан бэтэрээ киһи уҥуоҕуттан саҕалаан дьэ ол соҕуруу баска дылы Онтон буолан ол дьэһэри дьылы аччыктааһын иҥин бөҕө баар буоллаҕа хоргуйааһын онтон иһиэни хайдах аһаталлар этэ Ээ биһигини сэрии саҕана ол күҥҥэ киилэ лэппиэскэ уонна ыйга киилэ балтараа киилэ этэ дуу. Бастааҥҥы сылбытыгар икки аҥаар киилэ, сороҕор үс киилэ арыы ыйга уонна хаатыһыыга эт миин иһэбит уонна киилэ лэппиэскэ. Оттон дьэ кыайыыны ханна эппиттэрэ эһигини үлэлиир эппиттэрэ да хайдахты? Кыайыы бүппүтүн? Сэрии бүппүтүн? Дэһэрии бүппүтүн 45 сыллаахха мин дойдубар таххыбытым, букатын. Дьэ онно таххан үһүүнү бүтэрэн маай буолуо түөх хонук иннигэр мууһустар сүүрбэһит да тигэрэтэ да охтотугар. Дьэ үһүүнү түмүктээн эмискэ үөстэн чааскы уҥуоҕуттан таххыбыппыт охтотунан бороонньулаан бүтэр. Ыам ыйыгар ылла. Муустарга. Дьону Элгээйиттэн ким эрэ диэн киһи улахан уһун киһи таххан дакылаат оҥорбута бу Германия сэриитин биһиги кыайдыбыт улахан кыайыы буолла диэн. Чэ мин онно ойон турбуппун икки атаҕым кыйбытын саныыбын уонна иккитэ да биирдэ да маннык охсубутум ким да хамсаабатаҕа ол иһин туран хаалбытым. Дьэ онон ол кыайыы күнэ оннук дьэ бүтэн хаалбыта мин. Кыайыы кэнтэн эмиэ ол сэрии кэнтэн эмиэ үлэлээтээҥ дии эмиэ туһунан тырахтарыһынан. Һок мин дойдубар таҕыстым диибин дии букатын олох дьонум сэргэмин аахамнаска тиийиммэт түүннэри сылдьар пиэрмэ ыаллара дьахтар үлүгэр мустан пиэрмэҕэ үлэлиир уокка оттор мас тиэллибэт. Уот астыммакка, аһылыгы оҥостооһообокко хоноллор диэн буолар. Дьэ ол иһин дойдубар күүспүнэн барбытым. Ол сэрии бүтэн хаалан хаайыа барбатаҕым били акаары. Дьэ муҥха Тэһэрии бүппэккэ түүхтэ буллар мин холкуос баһырыйтаннар үһү да мытыстар баччамын үтэн хойутаата диэн хуукка биэрэн хаайыа барыахтаатым. Ону как раз били таххаммын уонча хоммокко эрэ сэрии бүппүт түмүгэ кэлэн ааста. Дьэ уонна Кыайыы күнүнэн биир дойдулаахтаргар туох диэн этиэҥ этэ? Баҕаста диэтэрэ. Дьэ бу Элгээйим оҕолоро бары ыччат дьон, сэрии саҕана бары быыкааннар, күттүгүй дьон, ити дьаһалтабыт бэрэссэдээтэлэ Мөрүөнэп төрүүлүк, тиэсин этэбин. Дьэ оннук оҕо кутукуттан бу олоҕу салайарга олорон түбэһэн хаалбытыттан куттанар да саллар да этим котоку бэйэлээх үлэлээн хамсаан көрөн норуота да хамсаабакка, ким да уукка, хааҥҥа эппиэттээбэккэ бары бэрээдэктээх курдук олорон кэллилэр бу үйэҕэ бу өстөөхтөр албыннаан Амыарыка сиэлимэ буулдьата бутуукка дьэ онон аһатан үөрэтэн эбиһэн бу оҕолорбутун сүгүн үлэлээбэт оҕонньотторбутун үйэлэрин кэбирэтэн кэбистилэр бытыыкканнан дьэ маны тохтотон маны һымнатан дьоммут тохтообустуо уоҕа улам-улам сымнаҕас арыгыннан дьэ дьоммутун ааттаһан өйдөтөн дьэ олорорбут буоллар үчүгэй буолуох этэ дьэ уонна кэлэр үлэни туох ыһыыларын туох хомуурдарын туох от үлэтин дьэ бирээма һырхайын курааҥҥа һырдыы устатыгар сылдьан хомуйуллар этэ сэрии саҕана дьоһуннук гыныахха билигин эмиэ оччоҕо били хомууруҥ эрдэ да бүтэр сүтүгүҥ да кыра буолар. Уонна били дьэ үчүгэй баҕайы хоһоонноох этим дии онтуҥ ааҕара биһиэхэ баһаалыста. Дьэ онон күүскэ үлэлиэхтэрэ оҕолорум диэн эрэллээхпин уонна бу оҕолорум итинник үчүгэйдик үлэлээн налыччы хоточчу иһэр дьаһалталарбар улаханнык үөрэн-көтөн баһыыбалыыбын. Өссө кытаатыҥ, өссө үчүгэйдик үлэлээҥ, дьоҥҥо сыһыанын өссө тупсарыҥ диэн дьэ эрэллээхпин, көрдөһүүлээхпин. Уонна бу манна дьэ муусукаҥ диэннэр, дьэ мин айдаарбыт аҕай муусукам диэн ото былыргы хоһоон, ырыа, оҕуска, акка олордуҥ да ону айдаара уолуһунун кылгаһын билбэккин. Бу кууллаах үрдүк таһыыта, түүтэх курдук таһыыта, бу от тиэйиитэ бөҕөлөөх иккилии көлөннөн кыһыҥҥы от тиэйиитэ, иккилии үс борооскоҕо күһүнү быһа хараҥаттан хараҥаҕа уу баһыыта биэрмэҕэ, дьэ бүтүө хоруудаларга. Оннук эһэ. Чэрэ, Дьэ, ханаара ити били хоһооҥҥун. дьэ, хоһоонум диэн оттон кыраай кытыыга кытайым сылыгар атыыһыт аймаҕа айдааны тарданнар Сыаптарга бааллыбыт сыстахха анаммыт кытайбыт суордара күрүктээх ыттара наахара хаанынан намааттыы тардынан уоттары убатан утары турбутун, кыраҕа эрэлик кытаанах тэбилик үлэһит бааһынай үһүлээ өргөс күүһэ Кыһыл Аармыйа кытара дапсыйа сирииннэн ньиргийэн үһэннэн үөрэн эппиэттээн тиҥийдэ этиҥнии ньиргийдэ. Генерал кыаттарда кыһыл күүс баһыйда ураа хаһыыда элийдэ улуу баай долгуйда. Сүдү күүһү көрүстэ сүраарыттарда үттэли-батталы үрэйбит үгүс күүстээх үлэһит үрдээн үөмэн туруу үрдүк дьолу түтүй. Дьэ, улахан баһыыба, Анна Егоровна. Баһыыбаларыҥ, оҕолорум котокулар, бу кырдьаҕас киһини былыргыбын санатан, олох бөлүүн аанньа уум кэлбэтэ барыны санаан, дьэ ити хоһооммун бөлүүн да эппитим. Дьэ, дьэ кэлэн көрсүһэн ааспыккытыгар улахан баһыыбалары уонна оттон мин оҕонньорум эрэйдээх. Оҕонньоруҥ туох тымахтара тыаны баһаастык кыратык кэпсэтисэрэ сэрии туһунан? Дьэ оҕонньорум сэрии туһунан мин маҥнайгы сылга барыахпын харахпынан үөдэҥ аалан эмтэнэн барбатаҕым, эһиилигэр барбытым. Ол бараммын дьэ саахтаҕа сылдьан үлэлэ үлэһит дьону кытта саахтаҕа кэтэхпинэн боруобакка оҕустаран Пастраи госпиталга сыппытым, онтон тахсаммын бүлүмүөт үөрэҕин үөрэнэн үчүгэйдик туттар-хаптар бүлүмүөппүн кыайар, лиэнтэбин тоҕонохпор иилэн бэйэм сылдьарбын да хамандыырдарым сөбүлүүр, табаахпын уматан биэрэр, үөрэр-көтөр этилэр, онон үөрэммин да олох аччыкпыттан да харыстаммакка, утуктуурбуттан да туттунан, дьэ бу байыаннай балаһыанньаны күүскэ толоро охсор этим. Онно биһиги кырдьаҕас аармыйата бу сэриилэһэр миэстэҕэ түөрт хонук устата киирэн дьэ сыппыппыт. Сорохпут хонууга, сорохпут таранчыайаҕа. Мин буоллаҕым кутах сиргэ бүлүмүөтүм ыксатыгар табаахтыы-табаахтыы турар этим. Дьэ, дьэ сарсыарда тоҕуһа аһыыта оо ол илин диэки соҕуруу баһынан туохтара эрэ көһүннүлэр ээ диэн дьоннор инники дьон саҥараллар. Онно бүлүмүөппүн күүрэ өрө түрүйэн таххан истэхпинэ командирым «Тохтоо Дьөгүөр, Дьөгүөр» диэн бүлгүммүттэн тохтотон, дьэ онно туран көрдөхпүнэ борооску үлүгэри дуу, тугу дуу, хап-хара кулуну дуу эрээдэмнээн үүрэр курдук дьон үлүгэр иһэргэ тыл этэ, уонна маһы үтэҕэ аҕалбыттара диир. Дьону дьэ тохтооҥ эрэ биһиэхэ бэриннилэр сурук кэллэ. Сэрии бүттэ, олох бэриннилэр, сэриилэспэппит диэтилэр диэн дьэ эппит. Ону хамандыырым огонь диэбитигэр мин халлаан диэки үс төгүл бүлүмүөппүнэн дьэ ытан бытырыталаатым дии. Дьэ били өлүүт биэрбитэ дуу буолуо. Дьэ онтон биһиги түөрт чаас устата ол миэстэҕэ турбуппут, аһаабакка даҕаны, хамнаабакка даҕаны дии. Дьэ табаахтыырбытын да уураппыппыт. Дьэ ону барбыттарын кэлбиттэрин ким да көрбөтөҕө, чугас дьон көрбүттэр үһү, абыраҕас төбөлөөх. Бу билигин биһиги Егоров Василий Александровичка ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Кини уоттаах сэрии ортотунан барбыт киһи Варшаваҕа сэриилэспитэ. Онон дьэ кини кыратык бэйэтэ эмиэ кыратык ахта түһүөҕэ. Баһаас дьэ уонна бу соторутааҕыта маннык даҕаны эттэххэ кини аҕыһан сааһын туолла уонна көмүс сыбаайбалара буолла кэргэнинээн. Онон кинини биһиги кулууп дьон үлэһиттэн аатыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьонно кыратык да буоллар биһиэхэ Баһылай Александрович дьэ кини хас сыллаахха сэриигэ аттаммыккыный? Ону баһаас этэ түсэрэ. Мин сэриигэ Энгэ нэһилиэгин Уһук Күөл учаастагыттан барбытым тыытын икки сыллаахха Саха сирин улахан эшелона Молотов куорат анныгар Юг станция сыйааһыакка бүппүт. Онно сыйааппытын кытта Остуруйга индустрияларын Устуруойдуур этилэр уонна үөрэҕэ уохтары оччо киһи барыта үөрэҕэ уох. Таланнар эрдэ үүрбэ хонукка маассабай рота диэн үөрэтэннэр эриэһиилээбиттэрэ. Биһигини эдэрдэри хаалларан аны кыһын Мирнэй батальонунан эрэлээхпит. Онон баайын холкуоска таххан көмөлөөхпүт, үөрэхпитин үөрэниэхпит диэбиттэрэ. Инньэ гынан кытаанаҕа үөрэх условия ас эмиэ куһаҕан этэ. Онно мин кыайан тулуйбакка быстаран бу чаас хайыһар биригээдэр кэн арааҕыммын муота кураккан кэтиирэн тутуллубуппут. Аҕабын икки киһи барыта саха. Олор оттон үчүгэй аалыкка киирэн баран условия көнөн Хотугу чөллөрүгэр түһэн эспиттэрэ. Инньэ гынан барыта хамараатарынан мин хаалбытым өссө икки ый курдук. Онон түөрт үс сыллаах муустарга биэс уон ньымардаах туһунан үс сылга полкаҕа түбэспитим. Аха диэн биир да уһуох бара бэйэм оҕотоон сылдьыбытым. Бу полка Калининскай уобаласка Папаньяҥҥа кэлэрин кэтээн турара, онно биэс буолан тиийбитим. Онно ручной пулеметынан пулеметчилэр оҥорбуттара. Аа маҥнай Смоленскай уонна Витебскай куораттары босхолуу диэн эриигэ илдьиспитим. Хаамай ыарахан сэриигэ кыттыспытыҥ дьэ ханнык ыарахан диэбитиҥ бэйэҥ санааҕар? Сэрии барыта ыарахана, ону чэпчэкитэ суох. Онон бэйэтин үлэлээн кими табар, кими таппат курдук буолар. Эбит этэ. Аамай ыарахан диэн Сэттэ кэргиттэрэ сылдьыбыппыт биһиги. Онно ас-таҥас кэлбэккэ, эрийэ кэлбэккэ, чуут ордон немец летчигэ түһэн биэрэн онтон иирдэтэннэр ол түүн туруктаата да хаалбыт. Бу Биэс уон полкаҕа этинньи тоҕус күнүгэр диэри араанньы булуохха диэри түөрт уон сылтан ити кыһын ноябрьга тоххус күнүгэр араанньы буолтум оскуолканнан уонна оскуолатынан анньыаллар. Онтон госпитальга хаайбытым. Горькай куоракка. Онно эмтэнэн баран эмиэ эриигэ ыыппыттара. Эриигэ буолла артиллерийскай чааска түбэспитим. Артиллерия кинигэр? Артиллерийскай чааска. Бэһис гвардейскай Дивизия диэн маастар хас да биригэ дэнэрдээх онно үс нүмердээх минометнай бригада 257 полкатыгар эрийиспитим. Аана маҥнай манна маннаргыам линията диэни көҥөрүтүү буолта Ленинградка таар бэлэн немецтэр бэлэн немецтэр Оттон кыайыны дьэ ханна көрсүбүккүнүй ээ? Кыайыны мин Германник Австрия быыһыгар көрсүбүтүм. Дьэ үөрүү-көтүү бөҕө. Стройдаатылар. Аккыс киирэ биһиги наступление барда. Маҥнай онтон билбиттэрэ, куоппуттара да Финляндия тахсыбыт Финляндия эриилэһэн иһэн аҕыйах хонумунан эйэни биллэрбитэ. Онтон төннөн киирэн Болгариянан, Румыниянан Венгриянан, Австрия эринэн Будапешт уонна Венеден куораттары ылсыыга кытта сылдьыспытым. Кэлин ити куораттарга бара сылдьыбытыҥ дуо? Суох буол. Биирдэ даҕаны. Москва эҥин диэки бара сылдьыбатаҕыҥ да? Москва диэки бара сылдьыбытым да, онно биир да киһини булан көрсүбэтэҕим. Ол кыайыы ити сылынан иэнин ырбыттара да хайдахты бэйэҥ путевканы бара сылдьыбытыҥ да? Кыайыы туһанан. Ыҥырыытынан? Хас сыллаахха ол төрдүн бес сыл кыайыытыгар да? Ити отут сыллаах үбүлүөйү. 30 сыллаах кыайыы юбилейгар үөрүү-көтүү бөҕө онно улахан иһин эдэр дьоннор буоллаххар тибаста көссүһэллэр иҥин ду дьоннор бэйэ-бэйэ кытта эҕэрдэһэллэһэллэр эҥин буолуо. Аты бу аара Кыһыл болуоссакка көссүспүккүттэн 30 сыллааҕы холобурун ол кыайыы бырааһынньыгар Үс сиргэ үс болуоссакка таҥаппыттара. Ханныкка? Москва бээтигэр буоллаҕа дии. Дьэ уонна бу Кыайыы күнүнэн бу бэйэҥ бу нэһилиэктэриҥ дьонугар тугу этиэххин баҕараҕыный баһаалыста дьэ этэ түс эрэ. Кыайыы күнүгэр оччо улахан биэнсийэттэн ураты көмө диэн суох. Сорох дьоҥҥо аҥаардастыы баар быһыылаах, сыл аайы улахан үп кэлэр буолуохтаах фронтовиктар условиеларын хааччыйар туһунан ол диэн суох. Били сирийэ кыттыбыттарга специально диэн көрүллүбэт дииллэр этэ телевизорга. Тэҥ курдук тыылы кытта тэҥиин курдук дэһэллэр быһыылаах. Сүөппүн ээ. Уонна туох диҥ этэ? Эдэр ыччаттарга бу эдэр ыччаттарга туох диҥ этэ? Эдэр ыччат кэскилгэр эдэр ыччаттарга эдэр ыччаттарга туох диэн этиҥ этэ? Бу сэрии буолбатын диэн этиҥ этэ буолар да. Тэбилиин даҕаны сэрии хаста эргэ буола турар быһыылаах. Оо, дьонно Ити Чечеҥҥэ, Чеченяҕа Кавказка. Онно Онон итиэннэ сэрии буоллаҕына дьаххай буолан эп онон судаарыстыбалыктара киири ылыннахтарына тыл-тылга кииристэхтэринэ урукку курдук киирии буолуо диэн саныыбын. Онон аны үүнэр ыччаттар үөрэххэ үлэҕэ туохтуурдар күүскэ туруннахтарына наада. Турунуохтара этэ. Онон оттон кинилэри кинилэр хаһан даҕаны сэриигэ сылдьыбатыннар, эйэлээх олоҕу олордуннар диэн баҕарабын. Дьэ, баһыыба. Билигин биһиги Макар Данил Семенович дьиэтигэр ыалдьыттыы олоробут. Кини сэрии ыар сылларыгар армияҕа сулууспалаабыт киһи. Онон дьэ биһиги киниттэн кыратык ханна сулууспалаабытын кыратык кэпсэтиһиэҕэ. Дьэ баһаалыста Данил Семенович хас сыллаахха сэриигэ барбыккыный уонна хайдах сулууспалааккын кыратык биһиэхэ сэһэргэ түс. Мин 1941 сыллаахха Гитлеровскай Германия Риннэн Советскай Союзка түспүтэ. Ол түспүтүгэр буһул 1941 сыллаахха балаҕан ыйыгар мин биригэдьиир этим дойдубар. Онно биригэдьииргэ сылдьан сир кэмниэ киирбитим гэннэ Иванов Исидор Иванович диэн киһи байыаннай бэбиэскэни аҕалан туттарбыта. Онно ол да эппитим ийэкинним оҕотох, эмээхсиним оҕотох, икки эмээхсинимин икки дьону иккиэн тулаайахын тус-туспа олорор кыахтара суох олуһун холботолуубун диэн хороҕо ыстаннарбытым ыҥыратынан. Ол баран бараммын эмээхсиҥҥэ тиийбитим эмээхсиним туох тиигиний дии тыы-тыы куһаны ыла-ыла ыйытта ыйыт буолла сэриилэһэ барабын диибин. Диэтим эмээхсиним олох кууһама ыыппат, алаадьылыыбын тоойум аны иһиэм баран бар дии сатаата, ону мин ыксыыбын Һунтаарга бүгүн баар буолуохтаахпын, бу Хороттон Һунтаарыҥ 5, 7 көс, онно тиийдэхпитинэ сатанар, ыксаппыттара бүгүҥҥү күнү ааһыма диэбиттэрэ диэн эттим. Онтон дьэ эмээхсиним нэһиилэ төлөрүттэ, инньэ диэн баран биир курууска чайы, хойбут чайы ылан ыйыммахтаатым уонна дьэ эмээхсиммин кытта ийэкин кытта бырастыылаһан барамнаатым үөһэ түстүм да дьэ туос бөтөрөҥүнэн һэлииннэн начаас баҕайы дьиэбэр тиийэн кэллим. Тиийэн кэлбитим эмээхсиним таҥнан бэлэн. Онтон аппытын гар Мэҥэстэмээн Лоҥкурга бардыбыт. Лоҥкурга күдээристиэн киһи бөрүгүөччү толорор. Онтубут дьон бары кэлбит кэлэн барбыта эн тугун аһарыттан таһаарбаппын диэн дьэ киһим тиэрэ түһэн маһытар дьэ бардьыгынаатым дэлби эн хата тыылга хаалар эбиккин мин буоллаа ийэ дойдун көмүскүү барабын онон булгуччу таһаар диэтим. Ону дьэ таһаарда. Онтон Лоҥкуру аппын кумахха сиэтэн таххама үөһэ өтүө тахха мэҥэстэн бараммыт дьон тарбытыгар бардыбыт. Күн һин үөһэ оҕус. Онтон дьон Куоп Киргиэлэй диэн учуутал киһи баар. Онно тиийдибит. Бу киһибит дьэ мин эмиэ бараары олоробун бэбиэскэ туттум эмиэ диэтэ. Ол дьэ онно утуйан сарсыарда тоҕус чааска Һунтаар оскуолатын пааркатыгар дьэ муһуннубут. 705 киһи буолла диэбиттэрэ. Ити хас сыллаахха? 1941 сыллаахха. Эрий буоллаҕын дьыл. Ити дьэ онтон дьэ барыы буолла. Баран хадан бардым диэһиргэ һиэһэлэрин тоһуйбуттар, буһаран бэлэмнээбиттэр, ону һиэтибит. Онтон дьэ һии бардыбыт, оттон дьэ уолга туран баран олоруоҥ да. Иннинэн туруктаҕа биир нэдиэлэ айаннаан тиийдибит. Хатыы. Туос сатыы ол. Дьэ, онтубут хатыы хамыыр да хамыыр түүннэригин үстэри бар да бар. Утуйар диэ суох. Баран истэхпитинэ арай биэс киһи миигин арахпат. Дьэ, Данил Семенович ааттаах кытыгыраһыт киһигин уонна ааттаах ытааччы киһигин. Биһи биэс буолан күрүүр күрүүбүт. Немецтэр дьэ кыайыахтара, онон сотору дьэ эн биһиги немецкэй даҕаны биһиги киирэн ылыахпыт, оччоҕо эн дьэ манна эмиэ киирсэн ылыаҕыҥ, бултаан аһатан сиэтэн бараҥҥын диэн буолла. Ону дьэ мастыы таастыы олоҕо таараҥа түстүм. Олор дьэ мин туга санаан иһэ санаан баран иһэбиний, ол барар сирбэр барабын, сэриилэһэ барабын диэн. Мастыы таастаах хаастаан. Кэри уонна ол ханна булаатын гинекынан баран бараҥҥын? Мин бараммын аан бастаан бүрээт монголу улаан үлэлиэһинтэ сулууспалаатым. Онтон онно дьэ эмиэ ыалыттараллар. Онтум дьэ уу бастаан боруомата боруота диэн ыктараллар, ону уоҥҥа түһэрбитим. Онтон дьэ 11-дэ уонна хобуруччу ыттым. 107 очукуо. 11-дэ ыппытым. Барыта уоҥҥа түспүт. Онтон дьэ махтаннылар уонна эн чэ биһигини бэйэбитин үөрэтэр кыахтаах диэбиккин эн командир гынабыт диэн миигин командир гынан эбистилэр. Куһаҕаннык үөрэнэр дьэ дьону ону дьэ мунньан миэхэ биэрэн эбистилэр уонна. Ол дьону үөрэттим. Онтон кыһын буолла, кыргатар буоллаҕым дии мин этиибин. Онтон Күһүн ахсынньы саҕана дьэ генерал аармыйа кэллэ, соҕурууттан диэтилэр, дьэ сэриигэ бараҕыт диэн буолла. Дьэ онно миигин ортотугар тураар диэтилэр. Устуруойга ортотугар тураар уонна икки хаамыыны атыллаан бараҥҥын дьонуҥ диэки утары хайыһан дьэ ханна туох туһугар да баран иһэ баран эрэбин диэҥҥин тыл этэҕин диэтилэр. Дьэ ону таххан бараммын устуруоттан таҕыстым икки хаамыыны атыллаан уонна утараххан иһэн барам туох диэн этиэх баҕайымыный диэн мунааран турбахтыы түстүм онтон дьэ этэн киирэн бардым. Мин Ата Гитлеровскай Германия Советскай Союһу суох гынабын, үһүйүнэн сэриилээн ылабын диир эбит. Онно Дьокуйам көрсө күрэхпин дьаһа бараарбын бу Дьокуускай куораттан дьэ кэллим диэн арааппар этэн бардым. Онтум онтон дьэ эттим дьэ кыа хаан хааҥҥа өстөөҕү өһөссө өлөрө дьэ мин баран эрэбин. Уонна дьэ ботуруонум төһө баарынан биир буулдьабын биир ньиэмэскэ дьэ бэлэхтиэҕим диэн. Мин бэйэм ыаҕаккатар киһибин уонна дьэ ньиэмэһи амаһыыһыамна ити турар улахан киһини биир буулдьаны кирди биир ньиэмэскэ дьэ булгуччу олоро көрдүгүт ыалаһан көрүөм диэн эттим. Онтон дьэ эһиги ити мин эппитим көрдүк дьэ эһигини ыҥырабын дьэ ийэ дойдугутун көмүскүүр туһугар бука бары биир киһи көрдүк өйдөөн санаан туран сэриилэһээриҥ уонна куттанар диэни булаайаҕыт куттанар киһи сэриигэ куһаҕан ханнык баҕарар туоххаттан баҕарар куттанар куһаҕан онон куттанар диэни билээйэҕит туох баар буулдьаҕытын ньиэмэһи олорор көрдүк ата сиргэ куһаҕан куһаҕаннык ыппакка ньиэмэһи олорор көрдүк ыытан иһээриҥ диэн дьэ мин эттим дьонтон тимир суолга олорон дьэ барыы буолла дьэ тимир суолга нэдиэлэ көрдүк олорон баран баран дьэ ол ити Ханнык хэриргэ кыттыбыккын ити арҕааҥҥы пуруоҥҥа 191 стрелковай рота онно ханнык куораттарга Смоленскай диэн куорат угаһыгар Хэриилэспитим ити куорат угаһыгар Москва эмиэ угас диэбиттэрэ. Онтон дьэ Кэлин ол Смоленскай диэки бара сылдьыбытыҥ нээн куоракка Москва диэки кэлэн баран кэлэн бараҥҥын кыайыы күнүгэр Онтон дьэ хэриигэ дьэ бардыбыта хэриилэһэн тиийдибит Сэрии сиригэр кырааскап өлөкхөй диэн киһи торуой бардан киһитэ баара. Аттаах кытыгырас киһи эмиэ холкуос буолаахтара эбит. Ону табаарыстастыбыт. Дьэ, онно дьэ ииктии туран эттэ сэрии тыаһын иһиттэ бу киһим. Дьэ, Данил Семенович, дьэ бүгүҥҥүлээх эрэ эппит, дьэ өлөр эбиппит диэтэ. Ону мин хаҥарбатым, истэн эрэ көрүстүм. Онтон ииктээн бүтэн баран дьэ хатыы биэски киһини биэскэ хаамыгынан хаамтаран иттилэр. Били аһара хойуу буоллаҕына буомбалаан ааһыахтара дии, сөмөлүөт өттө кэл да кэл, бар да бар буола турар. Онон буомбалаан ааһыахтара. Биирдии киһи биэстии миэтэрэ ыраах хааман барыҥ диэн. Оннук да күнү быһа хааман ото ол элбэх киһи дьэ сэриилэһэр сирбитигэр тиийэн онно туохтаатыбыт аны мотуруоммуту ыллыбыт туохпуту хаабытын ыллыбыт онно курууска быһаҕастыыта испиири кутан биэрдилэр. Ону иһэр киһиҥ истэ хороҕо дьомо таҥаллар, кытыгырас киһи оттон мин мааппатаҕым. Инники сылдьар киһи инники иһэҥэ биһэ маамынан. Онтон дьэ сэриигэ дьэ окуопкаҕа баран дьэ сэрии буола илик, тыаһыы тыаһыы илик, ытыалыы иликтэ. Дьэ киирэн окуопкаҕа сыттыбыт. Биир киһи эрэ дьэ Үөгүлээ да үөгүлээ буолан вперед да вперед диир. Бэйэбит киһибит. Дьэ арай дьэ ол киһибит үөгүлээ да үөгүлээ эккирээ да эккирээ буола турдаҕына арай хаатыгаһаата. Пахай ол киһини били бэйэбит дьоннорбут ол үөгүлүмэник буолбут хамаандалыыр киһини түҥнэри таҥабыста. Бэйэбит дьоннорбут. Бэйэбит дьоннорбут. Инньэ гынан ол киһи ылаҥа аллаҕа Дьэ онтон дьэ биһиги күнүһүн түүнүн билбэккэ дьэ сэриилэстибит ээ. Ити 1942 сыллаах ити балаҕан ити ыйыгар уоттаах сэриигэ онно дьэ кыргыһан дьэ бардым. Оһоруттахпытына то дьэ туох да аһара ньиэмэс үөһэннэн даҕаны дьэ аллараннан снаряд бөҕөннөн бомба бөҕөннөн булдьа бөҕөннөн дьэ кэлбит киһини олох биир нэдиэлэ күн бараан иһэллэр. Үнүрүк да күүстэрэ уохтара үс ыйынан Уралга тиийэбит дииллэр үһү ньиэмэстэр диэн кэпсииллэр. Ол иһин дьэ куттал бөҕө. Онон дьэ биһиги даҕаны иһин бии манна киһи буолбаппыт эбит арааһа дьэ биһи билигин булдьата үүрэн ааһыа онон дьэ биһиги иһин биир дойдубутугар барар кыах дьэ суох өлөр дьон эбиппит дии саныы-саныы сэриилэһээриттибит. Дьиҥэр да оннук. Онон Сылдьан сырыттахпытына сакастаханна өр буоллубут ыйтан эҥин ордубуппут эбитэ буолуо ото дьэ миин элбэх алта сүүсчэ киһи дуу биэс сүүсчэ киһи дуу кэлбитин кэннэ арай түүнү үгүү да үгүү хабыс хараҥаҕа кыһын дьэ дьикти халыҥ баҕайы хаар ону ол дьэ кэлбит дьоннорум эттилэр мин улахан баҕайы ньиэмэстэри үгүлэһэллэр диибин өссө онтон буоллаҕына дьэ били ыстаап ньачаанньа үөгүлүүр эбит. Ол үөгүлүүрүн дьэ били кэлбит дьоннорум эттилэр. Макаров Данил Семенович диэн киһи баар дуо, ону ол киһи Стас Нечанньыгар кэллин диэн үөгү иһиллэр диэтилэр. Дьэ ону дьэ тоҕо туох да буруй оҥорботоҕум этэ дии Стас Нечанньыгар буола-буола ытылла барар киһи буоллаҕым дии санаатым. Куттанныҥ. Куттанным, көлөһүнүм бары түһэн барда, ыксаатым. Дьэ, атыҥҥа диэн тойон буолуом, онно дьэ барарга күһэлинним. Хабыс Тиддиҥ. Тиддим. Дьэ онно куттанаһан турабын, ата дьэ көлөһүнүм бара турар, куттанаммын. Ара дьэ РСБ-ка ыытабын диэтэ. Ону инньэ диэн баран дьэ маҥан халааты, бэргэһэлэри, түлүктэри, хаатыҥкалары маҥан таҥаһынан тигиллибит комбинезоны тардаҥа билсилэр. Оччоҕо бile хаары кытта хаар диэн туохтуун буоллахтара дии. Көстүбэт диэн. Дьэ ньыгынан баран дьэ миин дьэ ойуурунан дьэ бардым а. Разведкаҕа. Соҥотоон бардыҥ да? Ол икки киһи сирдээн биэрэ барыста. Соҕотоҕум бэйэм соҕотохпун уонна ол бөрүөркэлээччи. Онтон дьонум сүтэн хааллылар. Били бастан испит дьонум Ньиэмэс саҥата дьэ аһара ырыа да тойук, айдаан бөҕө. Онтон дьэ бэйэм бардым соҕотоҕун эмиэ баран баран оттон билиэхтээхпин кэлэн да сыыныахтаахпын. Онтон дьэ быарбыттан ыыллан олох угаһаан бараммын маһым баран аҥаалла. Били ойуур устун барбытым, онтон баһым бараммытым ойуур итиннэ чорбох барын онон арый хыҕарыйа бардым. Онтон дьэ баран баран тыаһаабакка, уһаабакка ыттым. Били аҕылаатым, эҥин даҕаны хаарга быарына ыыллан. Онтон ракета хандаара түстэ. Пиниэмэс киэнэ. Арай дьэ бартан көрбүтүм хамнаабакка өйдөөн барбах көрбүтүм көрөн ытаҥа иһиэхтэрэ диэммин киһи тойтон кэлиэ сылдьар араҕас баҕайы ыыттаҥастаах бүтүннүү бүтүннүүтэ бэппэ ол уһун хоромнайдара эбит часовойдара били дьиэҕэ сытар солдаттарын ньиэмэстэрин хоромнайдара эбит айдаан айдаан онтон били автоматтаах ырылатта Дьэ, били кэлбисиним диэки автоматтаах ырылатта миигин хата туора халыйа мас туора баар буолан быыһаата. Онтон атын кэлбисирбэр онно ол автоматтаан тоһун өлөрүө этилэр бу. Онтон дьэ эмиэ чаһыттым. Иккиһин уот ыыппата, ракета ыыппата, онтон дьэ мин аа-дьуо ыһыылламмын дьэ кэллим. Туохха Суол арай баара эбит, сирдэ оҕус суол. Ол быар быарбын аһыыллан онно кииргэ кэллим. Хабыс хараҥа буолла. Онтон ыраах оҕус баран бараммын суохтаатым. Дьэ туран сүүрдүм ээ. Ол сирдэ уолустум. Арыт туораан таххан хаарга батыллан эҥин дьэ дьаабы буоламмын кэлэммин дьэ тиийэн кэллим эмиэ били ыстаабым диэн чаанньыгар. Дьэ тиийэн далазыы гынным. Дьэ маннык-маннык дьэ сыталлара эбит туохтааһара айдаан наах дьэ итириктэр дуу хайдахтар дуу дьэ элбэх баҕайы быһыылаахтар ракета ыыттылар уонна ити һаа тыаһын иһиттигит диэппит өө дьэ автомат тыаһын тыаһаата дьэ биһиги биһигити иһиэтилэр немецтэр диэтибит тэстилэр диэтэ Хата тыыннаа эбиккин диэн. Хата тыыннаа эбиккин дьэ үчүгэй диэн буолла. Онтон дьэ кыайыыны үчүгэйдик ситэри ситистэхпитинэ эйиэхэ уордьан Иесус Христос биллэриэҕим диэтэ. Уонна наҕараада эйиэхэ кэлиэҕэ биитэр манна биитэр араанньан буолаҥҥын дойдуга госпиталга барбыт буоллаххына дойдуга бараҥа буоллаххына дойдугар ыытыахтара диэн дьэ үөттүлэр. Уордьаннанар киһи буолаары гынным. Онтон дьэ күн бүһүнүгэр диэри уо. Онту. Онтон дьэ Ол дьэ ол кыайыыны ханна көрсүбүккүнүй? Кыайыыны мин көрсүбэтэх буоллам. Эрдэ араанньым буоламмын кэллэҕим дии. Манна чо дойдугар кэллэман дьэ Дойдубар кэлэн бараммын ити балаҕан ыйын бүтэһигэр 42 сыллаахха кэлбитим. Дойдугар? Дойдубар. Онно кэлбитим гэннэ дьэ сыбааһым араанам хитэ оспотоҕун илэ сытар миэстэҕэ киһи араанньым бөҕө кэлэн хаалла. Ол иһин Ити госпиталга атын Саратов диэн куоракка ыыппыттара. Онно бараммын биэс ый буоттум. Онно ол барыта алта ый госпиталга ыппытым. Онтон байыанна хамыһыны аһара уһуннук сыттым уонна бааһым аспата аратыммыной ньиэмэс дьааттаах бу үлэтигэр табыллыбыккын эбит быһыылаах бааһыҥ оспот онон дойдубар баран эмтэн диэн хамыһыйалаан дойдубар ыыппыттара онтон тиийэн кэлэн бараммын уотчут гыммыттара онтон уотчут өр баҕайы уотчуттаабытым онтон арыы буунун эт буунун туппутум күндэйэҕэ эмиэ онтон дьэ сүүрбэччэ сыл үлэлээн онно үлэлии сылдьан оҕолорум икки оҕом Туола диэн уолум уонна Кылаара диэн кыыһым төрдүһү бүтэрбиттэрэ. Олуһум манна көһөн киирэллэ күһэллибитим. Үөрэттэрэ үөрэттэрээрибин. Онтон манна киирбитим гэннэ аны сельпо бэрэссэдээтэлэ Уйбанов диэн Сунтаар киһитэ баара бэрэссэдээтэл. Ол киһи самостийтан гынан эмиэ дьэ тойон буоллум. Дьон нэрээтинэн суруйан дьону халайан үлэлэтэр киһи буоллум. Онтон дьэссэй дубайаны үлэни биэрбиттэрэ, эт атыыһыта гыммыттара. Үлэм үлэм икки үлэ буолан, онно эмиэ өр үлэлээбитим. Манна Элгээйи киирэмминэ Эт атыыһытыгар дьон бөҕө хаатар күнү чайдаппаттар даҕаны били кыһын тымныыта бэрт илииһин уоппун тардабын хаччыбын ылабын илиим баҕаччы үлүйэн хаалар чаайдыы барабын дии сатыырбын били уочараат турар дьэ чүөчэлэрим ургулара айахтара кытаран олоро дьэ барыма бырастыы дьэ тоҥону ылаары гынныбыт дьэ билигин эмиэ Уочаралыахпыт баһаалыста чаайдаабакка аатыылаа диэн онно тоҥорон ылара сыһар этилэр. Анньаҥынан манна эмиэ дьэ ол буһан хатан дьэ үлэлээбит эҥиннээбит киһибин. Үлэ үйэм тухары дьэҥкин поноччуокка үлэлээбит киһибин. Инженеринэн техническэй үлэһиттэрбэр дьэ бары үчүгэйдик үлэлээбит көрдүк сэриитэ суох бириэмэҕэ олорон кэллибит, онон сэрии буолбатын туһугар диэн девиһинэн саластаран, дьэ бука бары үчүгэй баайтын доруобайдык, итиэннэ үлэҕитигэр ситиһиини, олоххутугар дьолу-соргуну, туйгун доруобуйаны баҕара хаалабын. Дьэ баһыыба. Билигин биһиги кини сиэнэ кырачаан аата ким диэн Алена эһэтигэр эбэтигэр анаан Хоһоон ааҕан иһитиннэриэ. Дьэрэ тайам, Алена кэлэҥҥин манна эһээҕэ эбээҕэ хоһооҥҥун аахтай. Аалай уот былаахтар Салгыҥҥа кыаһааннар, сылбаархай халлаамар кэтээри хамсыыллар, Эй, чэйиҥ, ыллыаҕыҥ, үтүөкэн майбытын, уруйдаан туойуоҕуҥ олохпут сааскытын. Баһыыба таайым. Кэлэһийдибиккитигэр улахан баһыыба. Киһи ветеран баар диэҥҥит санаа сылдьаргыт үчүгэй ити. Ити кэһэтитэргит эмиэ үчүгэй. Эйиэхэ махтал ити кэпсээбитин биһиэхэ өссө элбэҕи устуохпутун баҕардыбыт даҕаны ити бириэмэбит кытаанах диэн. Оннук бар. Үчүгэй. Үтүөтүк олоруҥ. Да баһыыба. Бу биһиги Федора Пелагея Александровна акаҥҥа дьыттыларабыт. Кини сэрии ветеранын огдообото, кэргэнэ Федоров Семен Романович. Пелагея Александровна, баһаалыста, эн оҕонньугунаан хас сыл бииргэ олордуҥ? Төрдүөн. Хас хас сыллаахха кини сэриигэ барбыта диэн кэпсиир этэ? 42 сыллаах алаат. Хас сыл сулууспалаабытый? Сэттэ, төрдө сэттэҕэ кэлбит. Хан ханнык ол хиргэ тиэман төттөрү кэлбитин кырата кэпсии түстэ. Баран тахтаабак кискэмиэккэ тиийдим уонна баран галбуул дииригин диир. Оһойдон били төбөтүгэр буомба таарыйбыт быһылаах били кыйдан буомбаттан дэйаҕаалара симмигин диир. Хаалы уоттаах харыйа сылдьыбыт. Онон төбөтүнэн миэдьэн икки сыл өлбүт. Ээ, сытан өллө. Биир сыл улахыаммакка сыппыта. Онтон иккис сылыгар ол хаас өлбүтэ. Сэрииттэн кэлин баран хас сыллаах ыал буолбуккут эһиги? Сэрииттэн кэлбитин кэннэ биир икки сыл. Икки сыл буолтуҥ. Дебет үчүгэйдик олордугут. Ханна Маҥнай ол Мииринэйгэ олорбуппут. Кини бэтиэннэ уокка үлэлээбитэ. Мин буобардаабытым. Онтон мин тэйдэккэ бууралаан дойдубун ахтаммын кэлбитим. Манна улахан уолбут баар этэ. Онтон ол кэлэн кини кыһа мин кини барамман төптөрү кыһан кээттэ. Сыраахты массыынаннан. Кини манна бэйэтэ манна олохтоох киһи буоллаҕа. Олохтоох сириэтэр барда. Уонна дьэ сэрии ветераннарын, огдооболорун, тыыл ветераннарын дьэ туох тэнэҕэрдэлиэҥ этэ кинилэргэ баһааста кырыһа оҥостулла этэ. Сэриигэ сылдьыбыттары бары аҕыйаатылар. Аҕыйах уонча киһи баар. Билигин аҕыйах баайылар быһыылаах. Уонна огдообо иккибит испит. Онон мин кинилэргэ билигин уһун үйэлээх арыый сылдьа түһэллэрэ баҕарабын баар дьоҥҥо. Олоҕунньар атастара доҕотторо буолнайдар. Киирэ тахха сылдьаллар билигин даҕаны дьыттылар. Биссе көсө турааты. Киирэн тахалла хамтыы кыамматта билигин иннэ кырдьаҕастым туохтары сыталлар. Сытар биир киһи. Чэ, баһыыба уонна билигин буолана бу эһээтигэр, эбээттигэр уонна тыыл ветераннарыгар тыыл сэрии тыылаахтарын эҕэрдэлээн бу кини сиэнэ Сайына хомус тыаһатан иһитиннэриэҕэ. Чэ, таайым кэлэҥҥин хомус Это вон музыка ты туурекин на булуңути. Епреп Николай Епревичтаах дьиэлэрикэйэн олоробут. Епреп Николай Епревиччэ баһаалыста биһиэхэ кыратык эн хас саастааххар сэриигэ барбыккыны Онаҕаспын Ленскэйгэ туолан бараммын ол Ленскэйтэн уруккута Мохтуйата билиҥҥитэ Ленскэй оройуонуттан куорат этэ даҕаны. Онтон һэригэ барытын учуоттарын кытта. Төрдүөн икки сыллаахха онаҕаспын туолбутум. Хаас Ньукуола Ньукуола сүүрбэтигэр. Онон Ленскэй уолаттарын кытта хаас манныгы бургутунан һэригэ барбыппыт. Алтуон барбыппыт Ленскэйтэн. Онно хаҕалар тоҕо отох хаҕа быылаатым билигин онно. Ол барымнаҕына, онно үчүгэй билбэт иҥин улахан эрэй этэ. Обуйама. Уонна хас сыллаахха төттөрү кэлбиккиний? Төрдүһэттэ сыллаахха кэлбитим. Сэрии иннэ буоллаҕына тас Монголия түмүктээбитим көрөн истэҕэ. Ол маҥнай төрдүк сыллаахха баран бараммын ыра военный үөрэххэ сүүкүйэнэн бараммын Москваны бараммын тимир суолга иһигэр киирэ кутаайын иннигэр чааска хуруммакка тиийбэккэбин эрэ буомбаҕа түбэһэ аанньа буоттум. Онтон маллаан госпиталга сытан бараммын үтүөрбүтүм кэннэ илин кырыньыстаҕа атаарбыттара. Илин кырыньыстаҕа буоллаҕына эһиги үтүөрдүрүппүтүм тас Монголия. Ол Мусурикка тас Монголия кырыньыстатыгар. Кырыньыстаны манаан Япония буоллаҕына хобу киирэбин, хобу киирэбин диэн күн аайы киһибитин дьэтти бараллар этэ уонна биллэрэ тураллар этэ киирэр курдук. Онно ол кыйыны ровно тас Монголия түмүктээбиппит. Ол түмүктээн бараммыт дьэ аны тураммыт биһиги Японияттан Булгутиятынан киирэхтээтибит. Онно хайын сиригинэн киирбиппит Японияҕа. Кыайыны ханна көссүбүккүнүй тохсус маайа? Тохсус маайа тас Монголия көссүбүтүм, үтэттим дии. Онтон үс ол үс сыл икки сыл онно хылыс булатааҕын билсэ. Японияны кыайан бараммыт бары кыйдаҕастар Мин уон тоҕустаах сүүрбэччэлээх уон сүүрбэбиттэн тахсыбыт буолла этим, эдэр этим. Онно буоллаҕына кыйдаҕас оҥонньотторугун бааллара элбэх уонна хаастаах дьон да бука бары ыстыыр земли домой диэн баран да туохпар сири техникатын иҥинин барытын ханна миэстэ хааллана бараннар дьиэлэрэ барбыттара. Уһун сэриигэ сылайбыттар этэ. Онно буолла Сталин оҕонньор приказ таһаарбыта. Бу төрдөн сүүрбэккэ сыллаахтар, сүүрбэ сыллаахтар, сүүрбэ түөрт сыллаахтар сыбыҕа икки кыһыга халаат диэн. Отоҕо диэтэххэ буоллаҕына онно ыһыллыбыт тоҕуллубут сириисэбин барытын хууйан сотон куопкалаан ыскаатыаханар этэ. Онно ол үлэлээбитим ол сириҥиттэн почти икки сыл. Онон төрдүһэттэ сыллаахха тиийэн кэлбитим. Дьэ, билигин бу Кыайыы бырааһынньыгынан дьоҥҥо туох туох алгыс тылгын этиэҥ да кыратык. Оттон мин сэрии куһаҕанын пинахаанмын билбит киһи тугу этиэхпиний то сэрии буолбатын ылаан мин сэрии куһаҕанын билбит киһи сэрии үчүгэйин көрбөтөм сэрии куһаҕанын көрбүтүм. Өлүү алдьаныы куората алдьатыы иҥиннии ити чечня буола турарыттан наһаа кэлээбин. Ити куһаҕан. Онон мин баҕарыам этэ норуоппар үчүгэй баҕайытык эйэлээхтик олордуннар сэрии буолбатын, оҕолорум сэриини көрбөтүннэр, куһаҕаны көрбөтүннэр. Онон эйэлээх олох үчүгэйдик индэрэ тосхойдун уонна Мэлдьи эйэлээхтик сырыттыннар, үлэлии-хамсыы сырыттыннар, үлэ-хамнас үөдүйдүн, доруобай буоллуннар. Оннук уонна ити бэрээдэктээх буоллуннар, аргы испэтиннэр, аргыттан ити элбэх оҕо буутуланан эрэр быһыылаах уонна аргыны испит киһи өр барбат. Манна Былыргыны ахтан аһардахха, манна Маҥырымаан Хоппора Миняков диэн баар этэ. Ол оҕонньор Миняков наһаа үчүгэйдик иһэр аргыны диэн тыл баар этэ. Ол киһи биэһэн биэһи гербин посталлыы бар ким пьесатын барыларын ыларын билэбин. Ким пенсиянан пенсия бүһүлэр этибит. Убайым биһикки. Онно олаан ол биэһэн биэһэн туолан баран аргы быһа иһэн пенсиятын кыайан ылбакка өлбүтэ туохта дьахайдан туруола киһини ол аргы иһиэбитэ. Онон аргы үчүгэйгэ тиийэппэт. Бу кырдьаҕастар дьону, эдэр да дьон онон эдэр ыччаппар доруобай уонна чөл олох буолара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Оччоҕуна уонна эхлуойбут үчүгэй буолара буоллар итин аһай эхлуойбут айдьанан эрэр. Уубут кииспэт иҥин буолан эрэр. Дьэ, баһыыба. Бу билигин биһиги Сидоров Петр Тимофеевич сэрии ветеранын огдооботугар Татьяна Васильевнаҕа Семеноваҕа кэлэн олоробут. Дьэ, Татьяна Васильевна, эн Бүөтүр Түмэппиэһи хас сыллаахха көрсүбүккүтүй уонна кини хаһан сэриигэ барбытын ийэ кэпсээн, ата ипсэн бардаҕа дии. Баһаас дьикратык пиһээси эргитүс. 45 сыллаахха кэлбитэ хаас. Ити кимиэхэ Дьоппуоньуйаҕа туоҕар баран иһэн хайаттан сууллан сиһин өлөрөн, онтон ол балыыһаҕа госпиталга сытан баран 45 сыллаахха хаас кэлбитэ. Онтон кэлэн баран манна эмиэ Дьокуускайга баран эмиэ киипсээһи таһатаабыта. Онтон төннөн кэлэн баран оттон дьэ кимиэхэ Тириэтэйгэ Барасыылап холкуоска бэрэссэдээтэллээх сылдьыбыта. Онтон туохтаан баран бэттэх Барасыылап икки Сталин икки холбоһоннор биир холкуос буолбуттарыгар онно кэлэн булгаахтыранан үлэлээбитэ. Онтон үлэлээн баран онтон дьэ аны били хопкуос буоланнар онно ол Тириэтэйгэ туспа отделение буолан билин Наһаарап оҕонньордуун дьо бииргэһэ биригэдьиир, бииргэһэ булгаахтыр буолан үлэлээн олорбуттара. Онтон кэлин манна эмиэ холбонон хааланнар аны Түүлээххэ баран үлэлээбитэ Түүлэ манна Түүлээх тутааччыннан. Оттон онно ол өлүөр дылы кэриэтэ үлэлээбитэ дьэ аҕыйах бириэмэҕэ тохтообута били ыалдьан эрэ баран. Оттон онтон ити 70 хас сыллаах ээ оннук этэ ди баллаҕа оннук 70 хаһар сыллаахха дьэ өлбүтэ. Сэрии хаамыы хас сыллаах сэриигэ барбытым диэбитэ кини? Кини туохха 44 сыллаахха. Онтон эмиэ дьоҕур туохха бэттэх тиэхэ эмиэ үлэҕэ сылдьыбыт үһү. Ол хаҕан оттон эмиэ өлүүлэр диэн иҥин диэн оттон дьэ баар бөҕө буолла хайдара диэттэн дьэ ити Кириллин Аппанаастыын сылдьыбыттара чэ уонна били ким Түмэппиэйэп Киэсэ диэн баар этэ онуун Атын бэйэҥ маннатын ханна үлэлии сылдьыбыккын ыалһаҕына? Ну, сэрии саҕанаттан дьэ хороҕо буоллаҕа дии. Оттон дьэ түүнүн күнүһүн билбэккэ икки хараҥаттан икки хараҥаны ыпсараахтыыр этибит. Ат массыынатынан от оҕустаран таххар этим. Кыһын буоллаҕына икки аттаах оҕуһунан от тиэйэн таххаҕын. Дьэ, кыһалҕалаах үлэ диэннэр онно бааллар этэ. Киэһэ били икки хараҥаны ыпсара сылдьаҥын аанньараҥын мас күлүгэ били уолга тууара көстөрүн ону мас сытар диэҥин атыллыы сатаан дьэ улахан бөҕө. Онтон биир кыһын ити били кимиэхэ Өрүкүй Киргиэлэй диэн баар этэ. Уонна манна били Хахаарап Баһылай диэн. Дьэ олор кытта аны балык биригээдэтигэр үүрэннэр дьэ барыта үүрүүттэн үүрүүгэ сылдьаҕын. Ол аҕаны эн ээх мыык тэппэттэр. Бар диэтилэр да барыахтааххын. Онно сылдьан оттон дьэ балыктаан, ол балыкка ханна барарын билбэппин. Оттон дьэ ин ылар этибит буолан баран оттон дьэ тиэйэн оттон Элгээйи киллэрэллэр этэ. Хайа диэки дьэ ол барыта буруоҥҥа диэн буолар, буруоҥҥа диэн буолар, ол буруоҥҥа тиийэ сылдьыһык тутта ханнары манна сииллэрин хатаналар. Ону туох билээхтиэй ба. Оттон ити дьэ хайым буоллаҕына ити Генерэ Пергей оттон дьэ били хомуурга таххан Сарсыарда дьэ күн кылайа тахсыыта эбэһээтинэ кэритэлии сылдьар буолар. Онно ол эйигин утута сыппаттар эбэйэ биһиги үс буолан ол оҕустарабыт. Уарап Уйбаан диэн баар этэ, ити Уарап Боркуоппай диэн баар ити Сунтаарга билигин. Ол аҕата ото уонна ким Уйбанов Сэмэн диэн били Ыдьаа Сэмиэнэбис аҕата ол ис буоламмыт дьэ ол хайыны быһа от оҕустаран бахха оттон дьэ кыһыныгар буоллаан оччо ол от тиэйэриҥ он үрдүгэр өссө кыракый тыйдары аһатаҕын. Оттон сэриини буолана дьэ эмиэ оннук хороҕо көрүстэҕим диэн. Мин сэриини бүтэһигин. Отуһуох кыайыыны. Кыайыыны Тириэтэйгэ көрүстэҕим. Хороттон. Хороттон Тириэтэйгэ бардаҕым. Онтон дьэ онно көрсүбүтүм. Онтон эн билигин туох тиҥэтэ эдэр ыччаттарга бу кыайыыны? Эдэр ыччаттарга оттон дьэ мин билигин баҕарыам этэ. Аһара үчүгэй дьиссипилиинэлээх буолан сылдьалларыгар уонна дьэ туох баҕарар үлэттэн кинилэр толлубакка туран үлэни була сатаан үлэлииллэрэ буоллар диэн баҕалаахпын. Дьэ ону оттон үлэлээхтэр үлэтэ суох устуллан хаала сылдьаллар диэттэн дьэ онон ити мин хайдах даҕаны сатаан өйүм булбаппын. Дьэ уонна үлэтэ суох, үлэтэ суох диэн буолар. Үлэ көстүбэт, ким да үлэтин туран биэрбэт. Уонна хантан булан үлэлиэхтэрэй? Уонна дьэ кыайарым буоллар уруккум эбитэ буолта буоллар билигин сүөһэ ииттэммин ити уолаттарбын онно анньыһа сылдьыам этэ. Ону буоллаҕына дьэ кыайан көрөр кыах суох. Былырыын олох үөһэбин эспитим. Хайдах да көрөр кыаҕым суох, ынаан оттон кыайан турбаппын. Икки хоннохпут да үөһэ өрө таттахтарына тураҕын. Онон дьэ билигин Оннук буоллаҕына. Онон дьэ оттон дьэ 81-бэр киирэн олоробун дьэ. Ол дьахтар киһиэхэ хаас, өссө мин этэбин, ити дьиҥинэн хара үлэни үлэлиир, элбэхтик хаамар киһи үйэтэ уһуур эбит дуу диэн олоробун. Оннук буоллаҕа дии. Баһыыба. Уонна тугу этиэххиний? Бу биһиги билигин сэрии кыттыылааҕа Петров Николай Кузьмич кэлэн олоробут. Аны киниттэн кыратык боппуруостары талаһыахпыт. Дьэ баһааста Николай Кузьмич эн хантан хааннаах, кимтэн кииннээх киһи олороону биһиэхэ кыратык кэпсии түсэрэ. Мин төрөөбүт сирим Хадын оройуонугар төрөөбүтүм. Онтон Сунтаар оройуонугар Куокуну нэһилиэгэр киирэн олохсуйбутум. Куокуну нэһилиэгиттэн аармыйаҕа барбытым 1994 сыллаах. Ханнык кэлиилэргэ кыттыспыккыный? Третий Украинскай 204 гвардейскай полкатын кытта бииргэ хаамсыбытым. Ынтах сэриини бүтэрэн бараммыт, Ламанш проливка тиийэн баран, төннөн кэлэммит ким диэн ким станция баарын умнаҥас. Галас диэн станцияҕа тохтоон олороммут демобилизацияланан бары тарҕатыллыбыппыт дойдубутугар. Биир да киһи ордубатаҕа биһигиттэн. Ол кэннигэр буолбут ыстыычыкаҕа биһиги оннубутугар кэлбит эдэр халдаат уолаттар баран кыттыбыттара. Примерно 32 сыллаах, 30 сыллааҕы төрүөхтэр. Олор эмиэ бэтэрээн курдук буолар кыахтаах дьон баар буолуохтаахтар. Манна случайно баҕар биир эбит түбэһиэ. Иһин биир бэтэрээнинэн ааҕыллар дьоннор. Иһин биир баран сэриилэспит дьоннор. Итиэннэ ото мин диэбит сирим Румыниянан тахсан Болгария, Югославия, Венгрия, Австрия, Арҕаа Германия, Испания границатын кыйан Ла-Манш пролив биэрэгэр таххан баран төннүбүппүт. Онно өлбүт өлбүтэ, бааһырбыт бааһырбыта. Мин ол туохха да түбэспэккэбин тахтыйан бараммын төннүбүтүм. Хас сыллаахха төннүбүккүнүй манна? 1994 алтааллаахха эргийэн кэлбитим. Онон мин армейскай уолум бүппүтэ. Уонна дьэ онно саамай ыарахан хапсыһыыларга хапсыһыылара ханныктара диэнин кэпсии түһүҥ да. Балатон, Балатон күөл аттыгар баар этэ. Онно өрүс түһэр Балатон күөлтэн. Канал дьэ өрүс да бу өрүс курдук имниир. Ону ол өрө таҥнары туоратаннар, өрө таҥнары диспликациялаах көһөрөннөр, онно элбэх киһибитин онно сүтэрбиппит. Канал уута кытараҥаабыта. Итиэннэ элбэх дьоммор охтон, ылбахтанан хаалан хаалбыттара. Биһиги таххыбыт дьоннор, бүтүгэс төгүл таххыбыт дьоннор хонуу баар этэ, ол хонуу устун тимир суол полотнотун кыйа атаакалаан өстөөхтөрү чугутаммыт ол дьон өлүгүн хомуйбут буолуохтаахтар. Загорят отряд диэн баар, ол хомуйааччы подбирающий. Онон мин ол иһиргэ иккиһин эргиллибэтэҕим, иккиһин кэлэн иһэммин атынан кэлэн иһэн аты иһиринэн туораабыппыт, онон туораабатахпыт. Инньэ ол иһиргэ кэлин эргиллибэтэҕим. Бу Итиэннэ элбэх кыргыһыы буолбут иирэ Орден Петр диэн куорат баар Австрия границатыгар. Ол онно буолбут улахан кыргыһыы. Онно Куокуну нэһилиэгин киһитэ көмүллэ сытар. Ону көстүбүтүҥ буоллаҕа диэн ол киһини Ол киһини көрсөн өлүөн хугаһыгар дылы бииргэ сыппыппыт. Онтон кини өлбүтэ, мин тыыннаах хаалбытым. Кинини таһаараннар киэҥ хонуу ортотугар оҕотохтуу көммүттэрэ. Саха сирин оҕотох киһитэ диэн суруйаннар Топольча диэн куорат таһыгар. Ол киһини баран, быраата баран мин кэпсээминэн могилатын баран көрөн кэлбитэ. Дьэ, кэпсээниҥ иһин баһыыба махтал уонна кэлэн иһэр бырааһынньыккынан, Кыайыы күнүнэн. Дьэ оннук. Алдаата оҕо диэн оннук буолар. Сороҕо өлөр, сороҕо тиллэр, сороҕо араадьы буолар. Бу билигин биһиги Захаров Михаил Николаевич дьиэтигэр кэлэн олоробут. Дьэ, Михаил Николаевич, биһиэхэ кыратык да буоллар эн ханна сырыттаххына сэриигэ ыҥырбыттарай, ону кэлсии түсэрэ. Кутана кутанаттан төрүттээхпин. Аны Кыһыл Кэккэ диэн холкуос баар этэ Тумулга. Аны түөртүөн үс сыллаах ыҥырбыттара үһү ыҥырыкка. Онтон хас буолан барбыккыт эһиги? Ата билэрбинэн хаунарга Иван Николаевичтыын бииргэ барбыппыт. Иккиэйэҕин бардаххыт дии. Хас этаһын икки хас киһи барбыт. Бэрдээйэх туохтаах быһыылаҕына вахтыырдым ыһыллаах курдук буолбатах этэ. Кыһыл кэккэ диэн иһиттэн ол эһиги осунан элбэх ол хаҕана оҕолор уолаттар үксүлэрэ бардахтара дии. Элбэх киһи барбыта дии эһиги ол холкуоскуттан? Маҥнайгы элбэх киһи барбыта. Дьөгүөрэп Дайыыл диэн, Дьөгүөрэп Байбал диэн, итиэннэ ким эмиэ туспа уола Ньукулай диэн. Онтон дьэ хаһатын нөхтөөбүттэрэ? Эрииттэн? Бастаан барбыттан биирдэ төннүбэтэҕэ. Иккиһин ырыкка били дьарааһын ол Борис Убай. Аһа Ол төннүбүтэ Матвеев Макар уола Борокуоппай Бууппай уонна били Лөчүк ким это курууску оҕонньор уола Өндөрөй диэн ол эмиэ төннүбүт сурахтаах аны олор барыйдаайахтаабыттара. Оттон кыайыыны эн ханна көрсүбүккүнүй? Тохсус Маайы? Тохсус Маайы саҥнаха Мансесурияҕа. Дьэ үөрүү-көтүү бөҕө. Аата биһиги Кэргэҥҥэ сыллаах хааһыгар буолбута кыайыы, ол киһинигэр буоллаҕына Дьоппуоннаан хаалбатыһа Онно атакыт диэн ылан бэтэрээн буоллаҕым. Уонна бу кэлэр кэскилгэ туох диэн баҕа санааҕын кыратык этэ түс эрэ биһиэхэ. Ыччаттаргар. Ыччаттарбар ото туох диэн этиэм Маайа кинилэр тустарыа ата Сэрии буолбатар ханнык диэн баҕарабын. Уонна оттон доруобай, дьоллоох буолалларыгар. Аны үөрэхтэригэр үчүгэй буолалларын баҕалаахпын. Уонна туох диэн Этэҥҥэ олороллоругар диэн да үөрэхтээх дьоннор буолалларыгар эһэ. Бэйэҥ хас сиэннээххиний? Сэттэ. Дьэ, баһыыба улахан. Сэттиэннээхпин уонна улахан. Сэрии сылларыгар сааны саадаҕа кыайан тутар эр дьон барыта кэриэтэ сэриигэ аттаммыта, онтон бу биһиэхэ манна дойдубутугар оҕо, дьахтар эрэ хаалбыта. Күүс-көмө буолаары оскуола оҕолоро кытта эрдэ оскуолалартан уурайан үксүлэрэ бу фермаҕа уонна тэрилтэлэргэ бары үлэлии-хамсыы тарҕаспыттара. Бүгүн биһиги бу Элгээйилэр олохтоохтор бары бэркэ билэр киһибит Иванов Никита Алексеевичка кэлэн олоробут. Никита Алексеевич, сэрии саҕаламмытыгар саҕаланыытыгар эн төһө саастаатыҥ? Сэрии саҕаланарыгар мин төрдүскэ үөрэнэр уон биэстээх уол этим. Онно дьоннорбут сэрии буолла диэннэр хомуурга баран ыҥырыллан киһи үчүгэйдэрэ бары сэриигэ баран хаалбыттара. 45 сыллаахха ол барбыттарын кэнниттэн мин Салгыы үөрэнэр кыаҕа суох буоламмын дьоҥуттан кимнээх барбыттара сэриигэ? Сэриигэ кимнээх барбыттара дьоҥуттан? Ол мин Ульбоп, Ульбоп Алексей Никифорович диэн, Ульбоп Петр Никифорович диэн, Хэмиэнэп Николай Васильевич диэн барбыттара мин убайдарым. Онтон ол кыһын кыстаан олордохпуна ол Николай Васильевич Хэмиэнэп өллө диэн биллэриэ кэлбитэ. Инньэ гынаммын мин онно олорбутум. Онтон туохтааммын салгыы олоро иһийэ суох буолан эҥин уонна ол туохтааммын Сунтаарга үлэҕэ барарга толкуйданаммын Сунтаарга дьэ сатыы суол оҥорор дьоннору кытары бииргэ сүгэһэрбэ сүгэн Уустуйаҕа диэри хатыы айаннаабыппыт. Баран иһэн аара хоммуппутугар үрэхтэргэ хоно сыттахпытына хаар түһэн ааспыт этэ, сарсыарда уһуктубуппут түүн. Онтон дьэ сарсыарда буолан дьэ түүн туохтааммыт тураммыт хатыы дьэ бардахпыт дии. Баран Уустуйа тиийдибит киэһэ хараҥа буолуута тиийэн уол оҥорооччу туус үлэһиттэр үлүгэрдээх киһи бөҕө мунньустубут барааҕа баар этэ. Онно Тарааһаптар диэн ыаллар олороллоругар миэстэ олохуоҕата икки олоппос үрдүгэр утуйан турбутум. Онтон сарсыарда буолан эрдэ тураннар өрүһү туорааһын буолбутугар дьэ мин уҥар Сунтаар өттүгэр таххаарыбын баран истэхпинэ түөрт аттаах элбэх баайы киһи бааллар. Ону мин киирбиппин оҕо бу хаайыы бириэмэтигэр бэйдиэ сылдьыбат төнүн төнүн диэн үүрэ сатаабыттарын күүспүнэн оҥочо төбөтүгэр үлэлии баран иһэр киһибин Артур Инбэлиитэпкэ оробуочайдыы баран иһэбин диэн диэбиппэр чэ олор диэннэр өрүһү туораппыттарын гэннэ Сунтаар райсэбиэтин таһыгар Артыал Инбэлиитэп диэн тэрилтэ баар этэ билигин ити кинигэ маҕаһыынын иҥин таһыгар турбут дьиэ. Онно барбытым буоллаҕына хонтуора дьиэҕэ тиийдим, тиийбитим хонтуораҕа элбэх үлэһит суох эбит. Нуучча оҕонньоро Ырыбыской диэн тараҕай төбөлөөх улахан моҕой оҕонньор олороругар киирэммин кэпсэттим. Сахалыы истэр эбит. Инньэ гынан бу күччүгүйүм эрдэбит үлэлиирим дуу дуу диэн харыбытта иһиэтэ хаамтаран остуолу тула хаамтаран көрдөҥүннээтэ олох. Мин ол эрэ күн көрбүт киһим буолла. Чэ, сылдьан эр, тойоммут Дьокуускайга барбыта, уһаат оҥоһуута бара турар, буруоҥҥа барар уһаат оҥоробут. Онно үөрэтэммит уһаат оҥорооччу буолуоҕуҥ, Бондар исписээлиһин ылыаҕыҥ диэбиттэр диэтэ. Онуоха дьэ мин сөбүлэһэммин онно сырыттым. Барамыгын Алексей Васильевич диэн Бондарнай ыһыах начальнигар миигин дьэ онно таххаҥҥын дьэ туохта үөрэнээччи быһыытынан киир диэн эппитигэр онно бирикээс таһаарбытыгар ордук Алексей Васильевич Барамыгыҥҥа тахаммын дьэ үлэһитинэн киирдим эйиэхэ диэн. Оҕонньорум дьэ аһара дуобарай баҕайы киһи дьэ эйигин ылабыт диэн уонна күрэҥ эбиккин остуолга биристээккэ тиийбэт эбиккин ону маны үрдэтэ маһууран биэриэхпит онон онно халҕанан устуруустуоҥ үлэлиэҥ диэн хэптэр ааттарын остуолга тэлгэтэ сытан туохтаата бу устуруус бу наастурук бу топпуор эҥин пила диэн дьэ техническэй ааттарын ааттаан бэйэм сахалыы хэптэр ааттарын билэбин инньэ диэн билсиһиннэрдэ уонна дьэ ол үлэлииртэриттэн буоллаҕына дьиэлиир үөҕүн төрдүттэн бүтэй бэрэбинэни аҕалан элбэх буолан таххаммыт туохтуубут хайыта сынньаммыт икки өттүнэн түгэхтээх талаҕы обруччалаах үс киилэлээх буочуканы дьэ оҥороммут сайын кэллэҕинэ борохуосунан барыахтааххына арай сойууска оҥорон туттарар эбиппит ону биллим ону ол курдук дьэ үлэлээ диэбитигэр дьэ сүгэ мин хэп-хэбиргэл биэрдэ ол уолаттары кытары ол мин биригээдэм дьонноро эмиэ мин курдук оҕолор эбит бары Дьокуускайтан кэлбит икки хас сытыы нууччалыы сахалыы билбит пузо уолаттара бааллар ону кытары билсиһэн дьэ бары кыттыһан үлэлии буоллубут сорохпут хайытар сорохпут устуусу уорар уонна манан булааммыт туохтан аһа үрдүк эбит пилорама эҥин уоҕун саҕана тугунан ол аҕалбыт дүлүҥмүтүн хайытаһынньан сүгэннэн хайыталаама уоран киллэрэн хатаран дьиэ иһигэр боруоса киһи эрэ батаһыйдьар гына маннык дьаарыстаталаан кэбиһэҕин оҕону мараҥы дьэ оҥорон күлүөккэ диэн биир уһаат маһынаата күлүөккэ диэн эбит биирдиилээн күлүөккэни оҥорорго үөрэнним онтон дьэ ыпсаран таҥар гына ол маастарым туох холуокка диэн маннык туохтаах киэп оҥорон биэрбитигэр онно уоҕа таах устуруустаах амыйаҕын бэйэтэ халтырыйа сылдьар буола сөп буола тохтуур онуоха диэри ордук устуруустаах антон туран дьэ уот бараҥаалар сарсыарда сэттэҕэ алтаҕа турабыт онтон сэттэҕэ диэри эбиэттиибит эбэтэр араас онно үлэлии сирбиккэ барабыт аһыырбытыгар аһылыкпыт бытикаан 200 грамм килиэп 400 буолбута муҥута дьэ аччык буолан киһи күүһэ тиийбэккэ үлэлиэх да киһи кыайбат хоппот ырыганныыр үлэтэ таһаары ыарахан үлэ мас уоран үөл маһынан оннук оҥоруу онно дьэ ыйга киһи баһыгар туох эбит отут оҥоруохтаахпын ол аата күҥҥэ биир уһааты бүтэрэр нуормалаах эбиккин онно дьэ биһиги ордук оҥоро сырыттыбыт онтон дьэ Өктөөп бырааһынньыга тиийэн кэллэ дьэ туохтуубут былаан ылынаммыт дьэ Өктөөп кэлиэҕэ онно үчүгэйдик дьэ баахтаҕа турунаммыт бары иккилии үс бырыһыан толоруохпут диэн андаҕайан илии баттааммыт дьэ иккилии үс бырыһыаҥҥа үлэлээтибит үлэбит буоллаҕына ыйдааҕы үлэбит ол үлэбит туоҕун толоруута үчүгэй 200 бырыһыан буоллаҕына ый аҥаардааҕыбытын бүтүннүү биэрэбит ол аата ый аҥаардаах хамнаскын бүтүннүү суруттараҕын хамнаскын бүтүннүү суруттарыы диэн айым баар этэ онно оҕурдук гынаммыт ол 200 бырыһыан үлэлээтэхпитинэ ыйдааҕы хамнас икки төгүл буолар онон ол нуормабытын толорон Өктөөпкө диэри иккилии үс бырыһыан толороммут дьэ туохтаатыбыт ыһыах үрдүнэн толорон уонна техническэй кыра атын үлэлэр уһаныы эҥин оннук маннык дьэ ыһыахтар иистэнии диэн эҥин диэн элбэх үлэһиттээх 105 киһилээх тэрилтэбит онно бары толороммут ол от мас тиэйээччилиин эҥин толороммут Өктөөххө ровно кыһыл снаама переходящий снааманы ыллыбыт уонна туохтаатыбыт Өктөөп бырааһынньыгар Барыта олороммут дьэ туохтаатылар. Бырааһынньыктар иийдилэр Өктөөпкө кыайыыбыт иһин. Онно киирэн истэххинэ куобах төбөтө эҥин онтум-онтун аан остуолга бэлэмнээбиттэр. Онтон лаппа киирэн истэҕин аайы дьэ сылгы иһиттэн туустаах балыгын арааһыгар тиийэ дьэ ыстакаанабыстар остуоллара диэн туспа остуолга бэрэссэдээтэлбитиниин эҥин бу үрүҥ остуолга олорон аһаатыбыт. Онно дьэ кэннибитигэр туохпутун снаамабытын киирэн турабыт. Дьэ онно баар этэ үөрүү диэн. Уонна оччолугардаах киһи биирдэ аһаан турдубут, биирдэ киһи муҥхаллыыр эҥин диэн суох бары кэпсэтиибит. Дьэ ньиэмэһи кыайыахтаахпыт диэн бэрэссэдээтэлбит этэр дьэ кытаатыҥ оҕолор диир марамыыҥмыт биригэдьиирбит эмиэ Дьэ, биир оҕонньор кэпсии-кэпсиир, оттон сороҕун истэбит, сороҕун суох. Ону буоллаҕына, дьэ, биһиги кыайыахтаахпыт ньиэмэһи. Ол аата биир хоккуобайы өлөрдөхпүтүнэ биир ньиэмэһи өлөр диэн. Ону хоккуобайбытын элбээтиннэрэ сатыы буола барбах утуйар курдук дьэ, өксө маайга диэри биһиги кыайан тиийиэхтээхпит өссө үчүгэйдик үлэлээн диэн били эбэһээччибэбитин өссө кытаатыннараммыт дьэ туохтаатыбыт мэктиэ тылбытын биэрдибит ол бырааһынньык кэнниттэн онно. Онно гынаммыт маай бырааһынньыгар кыайыыбытын олох төлө туппаккабыт мунчу бары биир киһи курдук үлэлээн тиийдибит. Инньэ гынаммыт ровно первое майга төрүөбүт күммэр билиҥҥинэн эттэххэ оччоҕо даҕаны туох Ыстахаанабыскай хамсааһын диэн эбит, баахтабыт аата. Инньэ гынан Ыстахаанабыс сыбаанньаланным онно. Онтон 40 сэттэ сылга диэри курдук дьэ барытын үлэлээн барыта олороммут, дьэ туохтаатыбыт. 43 сылга тугу Ыстаалын 47 сылга Ыстаалын төбөлөөх медалынан наҕараадаланным. Бу балтараа сүүс киһиттэн иккис киһиннэн биэттэ. Ити докумуоннар онно курулла сылдьар. Дьэ үөрүү аһары үөрбүтүм ону. Оннуга ананна диэн уонна илиибэр сараата во время войны двухсотенник диэн кинигэ биэрдилэр. Онтубун олоххо дириидэ сылдьыбытым. Олохтоох сэбиэппэр ол били тэриттэн хабыллан аллан эһэрии бүппүт төрдүн һэттэ кэнниттэ эһэрии бүппүтүн кэннэ. Инньэ гынан ол Ньурбаҕа барбытым кэннэ ити докумуоммун онно туттаран ааспыттарын ким да умнуллубат диэн диэбиискэ түбэһиннэрэн мин оннук үлэлээх сылдьыбыт оҕобун оҕордохпуна онтубун көрүҥ билиҥ диэбиппэр Максимов Лука Иннокентьевич киирэн архыыбы көрдөөн булбута уонна дьэ мин эппитим курдук иккис киһинэн Никита Алексеевич Иванов диэн уолга бэриллибит эбит диэн дьэ докумуоммун ити бэчээттэртэн таһаарбыттар. Онтон ыла дьэ ол тыыл бэтэрээнин аата ааттана сылдьабын. Дьэ Итирдик уонна оттон Бу билигин биһиги Егоров Митрофан Алексеевич сэрии ветеранын огдооботугар Егорова Матрена Наумовнаҕа ыалдьыттаан кэлэн олоробут. Кини бу Күүкэйтэн төрүттээх, оттон кэргэнэ буоллаҕына аан маҥнайгы 41 сыллаахха маҥнайгы хомуурга ыҥырыллан сэриигэ бар кыттыбыт. Дьэ баһаалыста Матрена Наумовна, эн ол саҕана төһөлөөх Хас саастаах кыыс этигини сэрии саҕаланарын саҕана уонна тугу гыммыккын биһиэхэ кыратык сэһэрги түсэрэ. Ата мин 15 саахпыт сэрии буолбута. Это бэбиэскэннэн ыҥырыы буолта. Онно кээһитиэ буолтуйа хаалбыт. Онтон ол дьоннор барбааттарын гэннэ ол хайын от мунньуутугар кыһын үөһэ атыытыгар иҥин сылдьыталаабытым. Онтон хас 17-лээхпиттэн 6-лаахпыттан пиэрмэҕэ дайааккалыы барбытым. Ынаҕы өттүннэр. Онтон тоһоҕурдук барыахпар ыһырыттым. Оһүөбүн тутуппутунан. Оҕонньоргунан эн һэдикэнтэ холбоспутун да баас сону кыратык. Һэдикэннитэ тоол төдөн алтаа кэлбитэ балааны туох атыйдьаҕайыгар. Онтон то миигин дьэ булан сөбүлэһэн дьэ онтон ыал буолан бардыбыт. Онно хүүрбэлээх буолан биэрдим. Хас хас оҕолооххутуй уонна хас сиэннээххитий? Ото 13-тэ оҕоломмутум, онтон үһэ оҕо. Билигин баара 10 баар. Иһиэнним буоллаҕына сүүрбэтүөт, биир хос сиэннээхпин. Ордук. Дьэ уонна эн кэнчээри ыччаттарга бу сэрии кыайыы күнүнэн туох диэн этиэҥ этэй баһаалыста биһиэхэ? Дьэ кыайыы күнүнэн оттон дьэ эдэр оҕолор үчүгэйдик иһэн-аһаан буккуллубакка үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан бэрээдэктээхтик сылдьан үчүгэй дьон сэргэ буолаллара баҕалаахпын. Уонна то туох буоллаҕа дии, бу дьылга күҥҥэ киһи үлэлээтэҕинэ аһыыр таҥнар хаһан баҕарар, урут даҕаны билигин даҕаны онон үлэ наада, үлэлиэххэ наада. Ол курдук дьэ үчүгэй өйдөөх-санаалаах, үчүгэй бэрээдэктээхтик сылдьаллара буоллар аһара үчүгэй буолуо этэ диэн баҕа санаам. Матрена Наумовна баһааста сэрии дьылын хаҕана хайдах күннэр ыарахан күннэр дьыллар ааспыттарын биһиэхэ кыратык дьэ кэпсэтэ түсүрэ. Ата сэрии дьылыгар ата кытаанах дьыл күн бөҕө буолан аста таҥаста суох. Ол бириэмэ ата онтон мин дайааккалыы бараммын убайым буолла иккис хомуурга барбыта сэриигэ. Онтон эргиллибэтэҕэ. Онно нолугубуойааҕым буола сылдьан барбыта, онно ол лааппыга 10 киилэ бурдугу биэрэллэр этэ, ону дьэ онно манна буккуйан аһааһыйан биирин ахтаат диэбит, онтубутун дьэ үүтүн хаарын астаан, ону оҕуруот аһаҥын ол эриэппэ туран уос хортуоска олордон иҥин гынан онон аһаан таҥнан олорбуппут. Уонна ол аччык дьылыга хайдах аһаабыккыт сиэбиккит ол үлэлээтэххит тэһиги. Үлэлээн үлэлээн это ол туох абааһы ол төһө оту муспуккунан төһөнү туохтаабыккынан ол туох локуот диэн ылаан кыһын хаҥа дьылга. Уонна тыйтии аһылык диэн ол төһөнү элбэх үлэлээбиккинэ 200, 300, 400 лэппиэскэ оҥорон аны аһаталлар этэ. Ийэлээх аҕаҥ бааллар этэ донно? Ийэм да баар, аҕам өлбүтэ өл буолта. Мин быыка аҕыстаах эрдэхпинэ өлбүтэ. Аны ол аҥаарда эмээххин буолан хата ол өлбөккө тыыннаах ордон буолларабыт иккиэйэхпит билигин. Балтым ол күүкэйтэн олорор олоро. Сүөһүлээх астаах. Сүөһүлээх. Аны миигиттэн ол икки оҕону ииппит курдук сананан оттон аһата сиэтэ сылдьан. Чэ, билигин баһааста эбээҕэр эн кыра оҕус ырыаҕын ыллаан туйаара ыллаан иһитиннэртэн да. Эрэ ыллаа. Эйэҕэс тэйэҕэрэтэ, эйиэхэ хатиирэтэ, сэнчиктэрин кэллиибин, сиэтиһэммит кирдиибин, эбэчиикэ эбэкэ, эбэчиикэ чэчикэ, эйэҕэс тэй эйэҕэс, ити истиҥ эҕэрдэ, күүскэ уохха эбиллэ, күн сылаас эҕэрдэ, эбэчиикэ эбэкэ, эбэчиикэ чэчикэ. Баһыыба. Бу Проня кыһа барбат да сүүзүүлээх Проня кыстырат туйаара кетрин диэҥҥин да тай. Те баһыыба. Бу билигин биһиги Андреева Дария Николаевнаҕа кэлэн ыалдьытталарабыт. Кини Захар Николай Алексеевич диэн кэргэнэ иккис хомуурга баран суох буолбут Ленинград таһыгар. Бу сэрии ыарахан дьылларын күнүнэн оттон дьэ кини икки илиитинэн үлэлээн сарыннарыгар ыарахан дьыала хонуга аастаҕа буолуо. Онон дьэ киниттэн биһиги кыратык ыйыталаһа түһүөхпүт. Дьэ, Дария Николаевна кыратык кэпсии түс эрэ. Эн төһөлөөх ардаххына ол ыарахан дьыллар күннэр этилэри сэрии? Сама хүүрбэбиттэн эрэ таххыбытым кэннэҕэ буолла. Хаамай өрөгөйүҥ эбит. Хаамай өрөгөйүм. Сэрии дьэ буолла диэн эйиэхэ дьэ төһөҕө билэрбиттэрэ тугун аһыртаххытына? Биһиги да. Биһиги ото үлэлии ырыттахпытына. Бэйэбит үлэбит. Тугу үлэлээбиккит онно хомуур туохха сүөһүгэ дуу, хонууга дуу? Сүөһүгэ, били хонууга киириэх иннигэр. Иннигэр бааттара. Отон кэргэннэн аһыртаан ол хаҕана? Хаҥа. Ыал буолан, ыал күүс буолан ыдьа холбоһоннор да. Били хулу кыайар кыайбат буоламаан барбыт. Аһара дьэ кэлиэм диэн диэн эрэннэрдэ дуу? Хайда буолабын диэн ханарҕаан барда дуу? Отон хайдах кэлиллэр дуу, уох дуу. Чахчы кэлиллиэ дэниллибэт хаамай уота буолуо диэбит. Онто кирдигэ ровно уотугар барбыттар. Отон баран баран онно эйиэхэ тугу биллэрдэ суруйбута дуу? Отооло тиийдибит эрэ диэн аҕыйах тылла суруйбут. Отон суох буолбутун туһунан эйиэхэ туох эмит кумаахы кэлбитэ да? Суох буолла. Отой ол биир да киһиэхэ кэлбэтэҕэ. Ону хантан билбиккин ол кини суох буолбутун? Кини суох буолбутун ким эйиэхэ эппитэй? Отоол кэлин сэриигэ сылдьыбытта дьон кэлэн баран эппиттэрэ. Мантан барбыт биһи дьоммут бука бары ол хаамай уотугар барбыттар үһү. Ону ол Ленинград анныгар ыыталаабыттарын онно охтоттообуттар диэбиттэр. Сэрии кэмигэр эн тугу үлэлээбиккиний? Сүөһү үлэлээбитим да? Ой, дьэ, араас үлэни барыты. Диэтэрэ? Араас ити мас кэрдиитин, туох баарын бука барытын. Ити оскуола маһын эмиэ кэрдиспитим. Эни таһыытын. Ити улахан оскуола кэйин. Дьэҥкир оннук үлэҕэ били эр киһилии сылдьыы. Сылдьыбыккыт Аа. Онно хайым буоллаҕына окко дьэҥкир от оххутуор массыылаҕа. Эр киһи үлэтин этэххэ тэһиги. Эр киһи үлэтин толорон. Олорон турбаккын, отой били кургуом үлэлии сылдьар. Сэрии хаҕана эн эр киһи үлэлээп буоллаҕын. Онон оҕотор уутуһуохтыаҥын эйигин хайыылар этэ ол дьэ. Оҕото уохтыан эр киһилиирин. Онон туох баар ыараханын эн Олордьутугар туох баар мас таһыылары, мас кэрдиилэри уонна хайым буоллаҕына дьэҥкир отоххор массыылаах сылдьыбыт. Ол сэрии кэнтэ кэгэннэмэтэх буоллаҕын диэн. А? Кэгэннэмэтэх буоллаҕын дии кини. Оҕо отой. Оҕо итинниҥ да? Оҕо ииттибитин. Онтуларгынаан олороонду билигин бу. Хас сиэннээххиний? Түөттэр ити. Уонна хайын ахсынан бэйэҥ төрөөбүт сиргэр Маркырга таххан дьэ сайылыыргын кыратык кэпсэтэ сирэ дьэ. Аа, дьаһайылыырбын аһара билдибин. Онно оттууллар, мастыыллар да сен Аа, онно хирдээхпит э. Таһыгар. Тимири боппут диэн. Билбэт илиэккэҕэ барар суолга тыытар. Уонна дьэ ыччаттарга тугу этиҥ этэй бу Кыайыы күнүнэн сибээстээн? Кыайыы күнүнэн сибээстээн этиэм этэ хаһан да эрии буолбатын диэн. Сэрии буолара алдьархайдаах киһини бары хомуйар арый кыанар оһоһу. Хабиһиэхэ сэттэлиэх улахан дьон баран өлүөхпүттэр. Ол дьэ улахан иэдээн. Онтон оҕолоро кэлин ото ыал буоттара иһин хаалан. Ити Дуня Михайлова аҕата сэттэ оҕолоох киһи барбыт. Сэттэттэн икки өлбүтэ, биэс тыыннаах хаалбыта маамаларыгар. Ол эрэ буолуо дуо, элбэх буолуо. Онон сэрии буолбатын, эйэлээх олох куруук баар буоллун дии. Эйэлээх олоххо куруук олорон биһиги оҕолорбут үөрэнниннэр, улааттыннар, хайынныннар диэн киһи буоллуннар. Дьэ баһыыба. Сэрии диэн алдьархай. Бар. Дьиэ киирин. Кыс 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 кыс. Кыс кыс кыс. Бу билигин биһиги Михалева Марфа Егоровнаҕа ыалдьыттыкайан олоробут. Кини кэргэнэ Михайлов Михалев Матвей Андреевич диэн саамай уоттаах сэриигэ баран кыттыһан Стая урусатыһыгар суох буолбут. Уонна кини бу төрөппүт уоллара Араббек Семен Платинскайга 1965 сыллаахха ити ядернай сэрии сэриигэ кыттыһан онно ол онтон соллурҕаан эрдэ бараахтаабыта күн сириттэн. Онон дьэ биһиги бу Кыайыы күнүнэн Марфа Егоровнаттан дьэ кини тугу кэпсиирин истиэхпит. Баһаалыста дьэ Марфа Егоровна кэпсээ. Мин туох отоноох уһун хаастаах эмээххиммин сэрии бириэмэтинээҕи огдообобун. Сэрии бириэмэтиттэн 39 сыллаахтан үлэлээбитим түөрт төгүл туох үс тыһыгга ыҥырыллан олохтоох эбиэккэ быыбарынан үлэлээ сылдьыбытым. Секретарынан куруутун үксүн уонна хаадьа биэр этим сэрии бириэмэтигэр. Оттон мин бу Аҕа дойду көмүскэлин алдьархайдаах сэриитин 55 сылын туолуутунан сибээстээн мин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу Кыайыы кирдик үөрүүлээх күннэрэ кэлэллэр. Ити 55 сылынан туох туһанаммын биһиги улуу салайааччыбытын, өрөспүүбүлүкэ салайааччытын Михаил Ефимович Николаевы маҥнайгынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кини биэс сыл үлэлээн баччааҥҥын наһаа үчүгэйдик сайыннаран кэлэн иһэр. Ол элбэх элбэҕин этиэххэ барыта туохтаммат, ким барыта билэр. Отон маҥнайгытынан уонна мин өссө итинтэн туохтуохпун баҕарабын. Маннааҕы администрациям баһылыктарын Александр Николаевич Мироновы уонна бары салайааччыларбын махтанабын. Кинилэр мин кыһалҕалаах олохпор бу сэрии огдообото соҕотох бэйэм сэрии бэтэрээнэ сэрии бириэмэтинээҕи огдообо соҕотох олорор эмээххиммин. Оттон иккиһинэн өссө туох оҕо дьиэ киинин кэргэн Туоҕун дириэктэрин Ирина Егоровна Алексееваны эмиэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кыһалҕалаах бириэмэбэр маһынан да хааччыһар өссө киһиннэн ити көмөҕө киһини бу Наташа диэн чүөчэни үккэ оҕолоох чүөчэни миэхэ көмөҕө биэрбитэ. Ол хамнаһын төлүү-төлүү кэлэн миэхэ көмөлөһө олорор. Кинилэр биэрбиттэринэн оттон уонна өссө күн туохтуохпун баҕарабын бу күн сиригэр уһун олоҕу олорорго үйэбитин уһатарга маҕан халааттаах аанньалларбын эн үлэһиттэрин мин быйыл күһүн эмтэнним эмтэнэ сылдьабын сибилиҥҥэ да диэри оттон улахан ыарыы да суох буоллар ким Антонина Ньукулаевна Гаврильевнаны Людмила Егоровна Егоровнаны барыларыгар улахан махталбын дьоллоохтук куруутун үөрэн-көтөн сылдьалларыгар кинилэр үрдүлэринэн ыраас халлаан күндээрэ көрөрүгэр баҕарабын куруутун дьоллоох доруобай буолалларыгар олохторугар үлэлэригэр ситиһиилээх буолалларыгар. Мин Бэйэм буоллаҕына ити норуот көмөтүнэн олорор кирдигэ эмээххиммин, ол иһин уонна ити халайааччыларым көмөлөрүнэн ото дьэ куһаҕаннык олоробун диэн эппэппин. Уонтан тахха үөһэлээх олоробун барыта. 11 үс ньирэйдээхпин быйыл төрүөҕүм. Арыы үөгэй кирдик баар. Уонна от-мас даҕаны көрөөһүнүгэр бары дьэ тула көмөлөһөллөр диэн этэбин. Бу мөхүлүөп Гаанньа диэн киһи эмиэ отунан хааччыһар, харчыбын биэрэбин оттон уонна дьэ бу өрөспүүбүлүкэм огдооболору, кыамматтары көрөн харчы биэрэрин быһыытынан көмөлөһөрүнэн онон бу оройуон эмиэ көмөлөспүтэ биир тыһыынчаны үүрүн таһааран биэртэрэ. Онон дьэ бу оппун маспын төлөөн ити мас мастарым да киирэ тураллар уонна кыһын маспын эмиэ тоол кырдьаҕастар киэннэрин эмиэ Бу олохтоох дьаһалтан эмиэ мас бэрдэрбитэ. Онон норуотунан олорор эмээххиммин, халайааччыларбынан олоробун. Уонна бу баҕа хаастаах киһи туоҕунан туохтуохпун өтө бэйэм да кирдик онтубун да дьаһайан хааччынан уонна көмө биэрбит киһилэринэн ити илдьэ олоробун икки оҕолоох бу Афанасьева ким Наталья диэни кини дьэ бэйэм мантан барыан баҕарбат отто хаһан даҕаны тулаайах киһи дьэ эҥин дьүһүн буолан хаалар ардыгар ону дьэ үчүгэйдик олорор бу былырыыҥҥыттан кэлэ бара олорор быйыл тохсунньуттан ыла ньиччэччи олорор дьону өссө биир тыһаҕаһы аны күһүн тииригэр биэриэм диэн олоробун отто уонна бэйэлэр эмиэ үөһэлэр отто бааллар дьэ ити курдук диэн этэбин уонна то дьэ бары Бары даҕаны бу уга ыалларын эмиэ үчүгэйдик наһаа үчүгэй сыһыаннаахтар. Бу ким Өкүлүүн эмээхсин куруук көрө-истэ олорор эмиэ. Бу манна Маппыыһалар диэн эмиэ туох да наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһаллар Маайа диэн кэргэннээх дьэ бу Александровтар. Эн бу кыайыы күнүнэн чугас дьонноргор уонна манна олохтоох дьоннорго дьэ туга тиэххин бараан брат алгыс тылгын баһаастыйтан кулары. Дьэ бу уопсайынан Элгээйи сэлиэнньэтигэр наһаа үчүгэйдик олоробун диибин. Ыччаттар даҕаны миэхэ туох даҕаны манна угас кирдик куһаҕан иҥин быһыыларын билбэппин. Ол эҥин ыраас быһыылар бааллар дииллэр буолан баран мин билигин ону ыччаттарга аан маҥнай Мин көрдөһүөхпүн баҕарабын, аргы, табаах дьыалатыттан арахсан, үлэ суох диэбэккэ, үлэ дьиҥинэн баар, сүөһүнү көрүөххэ наада, дьиэ туттуохха наада, ол туһунан туохтаатахха үлэ бэйэтэ таххар, куруук арай барты буола эрэ үлэлээх киһи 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 буолбат. Холобура мин ити сүөһүнү көрөн олоробун дии. Ол кинилэр ити курдук эмиэ ыччаттар сүөһү көрөн олороллоро буоллар, Барахсаттар бары үлэни кыайар кыахтаах дьоннор. Ото ол ол бу буолбакка чэ уопсайынан ыччаттар үчүгэй суолу тутуһалларыгар баҕарабын уонна ити эппит дьоннорун бу ыалларын кыыс туохтарын бары үчүгэйдик олороллоругар дьоллоох олох олороллоругар хайа баҕарар олорор кыахтаахтарын да көрө сылдьабын олоруохтара диэн мин баҕарабын уонна итиэрдик махталбын тиэрдитэлиэхпин баҕарабын ити эппит дьоннорбор. Марфа Егоровна буоллаанна бэйэтин кэргэнин суруктарын уоттаах сэрии кытта сылдьан кыттыһа сылдьан суруйбут суруктара сыа-сым курдук тута сылдьар эбит. Ону биһиги баһаас маннык кыратык көрдөрө түһүөххэ эрэ Толя. Уруктары манна элбэх баайы эрэйи-буруйу көрбүтүн, бу кини доҕорун, табаарыһын ахтарын туһунан бу холобурун 42 сыллааҕыга Хоруйбут суруга бу. Онон дьэ киниттэн бу Марфа Егоровнаттан кыратык ыйыталаһыахпыт. Баһаалыста Марфа Егоровна этэрэ хас сыллаахха кэргэнин сэриигэ барбытай, хаһан ыҥырыллан? 1992 сыллаахха тиго оҕото төрөөбүтэ ый эрэ буолбутун кэннэ хаас бэһийигэр ыҥырыллан барбыттара. Онно чэ бары аймахтарбыт иҥин бары барбыттара. Ото эһэлиэнньэ кубус кураанах курдук буолбута. Итиннигэр 39 сыллаахтан аччык дьыл хаҕаламмыта. Туохтан аһа ыархан дьон тириини да сиир буолбута. Арааһынай туох ким ордук ону хааччыллан аһынан-үөлүнэн хааччыллан холкуос туоҕун түҥэтэр биэрэр баар буоллаҕына буруйданар этилэр, ол иһин кытаанах усулуобуйаҕа олорбуттара. Дьон өлүүтэ, хоргуйуута наһаа элбэх этэ. Бу билиҥҥи курдук көҥүл, билиҥҥи курдук дьоллоох олох буолбатах этэ. Билигин кытаанах олох диирбит буолан кытаанах олох буолбатах. Ким төһө баҕарар демократическай бу государство буолан киһи барыта үлэлээтэҕинэ аһыыр, төһөнү үлэлээ да аһыыгын, төһөнү булаҕын да аһыыгын уонна кыамматы пенсиянан, пособиянан хааччыйаллар. Хааччылла олоробут уонна бу пенсиянан эмиэ мин төһөмө кыайан кыаллан олоробун дии саныыбын. Марта Егоровна, көрүү бу бу хуруун туһунан кыратык кэпсээрэ бу немецтииҥин хуруктаабит бу туох Бу хаамай өлөр күнүгэр дьэ быстаран ойдон туохха пуруоҥҥа 50 километр буомба тыаһыы турдаан тоҕонньорум суруйбут суруга баар. Ол гынан дьэ кыайбакка хоргуйан, кыаммакка хоргуйан, быстан ойдон, икки буут таһаҕаһы сүгэн үөрэтэбит диэн ааттаан баран иһэннэр Семипалатинскайга, Молотовскай уобаласка, эй, Семипалатинскайга диэри туохха Ыстары устата. Ыстары уруссаҕа итиннэ биир дэриэбинэ охтон хаалбыттара.